taub tus npab dab ces nim no ua nqaij ua no siab ces nim no sawv daws tus no tshais dav tshais qhuab ces tus no tuab tib thiaj kho ceeb no. Nim no hlob Txooj Hawj, hlob Txoos Lis nim no Vam Ntxawm nws pob ntxhais taub tus npab dab ces nim no ua nqaij ua no siab ces nim no sawv daws tus no tshais dav tshais qhuab ces tus no tuab tib thiaj kho ceeb no. Nim no hlob Vam Kim, txiv Txawj Vaj, txiv Ntshai os, nim no Vam Ntxawm nws pob ntxhais taub tus npab dab ces nim no ua nqaij ua no siab ces nim no sawv daws tus no tshais dav tshais qhuab ces tus no tuab tib thiaj kho ceeb no. Nim no hlob Ntxoov Vam, hlob Txiaj Looj, nim no Vam Ntxawm nws pob ntxhais taub tus npab dab ces nim no ua nqaij ua no siab ces nim no sawv daws tus no tshais dav tshais qhuab ces tus no tuab tib thiaj kho ceeb no. Nim no hlob Neej Tswb, hlob Vaj Txoos, nim no hlob Nchaiv, hlob Xab, txiv Muas, nim no Vam Ntxawm nws pob ntxhais taub tus npab dab ces nim no ua nqaij ua no siab ces sawv daws tus no tshais dav tshais qhuab ces tus no tuab tib thiaj kho ceeb no. Nim no hlob Nkim Yeeb los hlob Nyiaj Ntaj, nim no Vam Ntxawm nws pob ntxhais taub tus npab dab ces nim no ua nqaij ua no siab ces sawv daws tus no tshais dav tshais qhuab ces tus no tuab tib thiaj kho ceeb no. Nim no hlob Ntxoov Vaj, hlob Hoob Ntxawg, hlob Npus Lis, nim no Vam Ntxawm nws pob ntxhais taub tus npab dab ces nim no ua nqaij ua no siab ces sawv daws tus no tshais dav tshais qhuab ces tus no tuab tib thiaj kho ceeb no. Nim no yog hlob Nkias Xwm, nim no Vam Ntxawm nws pob ntxhais taub tus npab dab ces nim no ua nqaij ua no siab ces nim no sawv daws tus no tshais dav tshais qhuab ces tus no tuab tib thiaj kho ceeb no. Nim no hlob Neej Vaj, hlob Txoos Tuam, hlob Nkaj Looj no, nim no Vam Ntxawm nws pob ntxhais taub tus npab dab ces nim no ua nqaij ua no siab ces nim no sawv daws tus no tshais dav tshais qhuab ces tus no tuab tib thiaj kho ceeb no. Nim no hlob Xeeb, txiv hlob Nplij Yaj, nim no Vam Ntxawm nws pob ntxhais taub tus npab dab ces nim no ua nqaij ua no siab ces nim no sawv daws tus no tshais dav tshais qhuab ces tus no tuab tib thiaj kho ceeb no. Nim no hlob Tshuas Tooj, hlob Toom Xeem, hlob Ntxhais Yeej, nim no Vam Ntxawm pob ntxhais taub tus npab dab ces nim no ua nqaij ua no siab ces sawv daws tus no tshais dav tshais qhuab ces tus no tuab tib thiaj kho ceeb no. Nim no Nyiaj Yias, txiv Nom Lwm, txiv Yaj Txoos, nim no Vam Ntxawm nws pob ntxhais taub tus npab dab ces nim no ua nqaij ua no siab ces nim no sawv daws tus no tshais dav tshais qhuab ces tus no tuab tib thiaj kho ceeb no. Nim no txiv Nom Yeeb, txiv Paj Kaub, nim no Vam Ntxawm nws pob ntxhais taub tus npab dab ces nim no ua nqaij ua no siab ces nim no sawv daws tus no tshais dav tshais qhuab ces tus no tuab tib thiaj kho ceeb no. Nim no hlob Npus Yaj, hlob Txhais Teev no, nim no Vam Ntxawm nws pob ntxhais taub tus npab dab ces nim no ua nqaij ua no siab ces nim no sawv daws tus no tshais dav tshais qhuab ces tus no tuab tib thiaj kho ceeb no. Nim no hlob Paj Ceeb, Txhais Kuam, Tooj Txim, Paj Xeem, nim no Vam Ntxawm pob ntxhais taub tus npab dab ces nim no ua nqaij ua no siab ces sawv daws tus no tshais dav tshais qhuab ces tus no tuab tib thiaj kho ceeb no. Nim no Nom Tub, Neej Thoob, Zam Nplooj, nim no Vam Ntxawm nws pob ntxhais taub tus npab dab ces nim no ua nqaij ua no siab ces sawv daws tus no tshais dav tshais qhuab ces tus no tuab tib thiaj kho ceeb no. Nim no Yaj Pov, Ntsuab Toog, Tsu, nim no Vam Ntxawm nws pob ntxhais taub tus npab dab ces nim no ua nqaij ua no siab ces sawv daws tus no tshais dav tshais qhuab ces tus no tuab tib thiaj kho ceeb no. Nim no Txooj Vwj, Nkaj Lauj, nim no Vam Ntxawm nws pob ntxhais taub tus npab dab ces nim no ua nqaij ua no siab ces sawv daws tus no tshais dav tshais qhuab ces tus no tuab tib thiaj kho ceeb no. Nim no Ntsuab Lauj, yawg Npuag Hawj, yawg Thoj Npis, yawg Txawj Pov nim no, Vam Ntxawg nws quab ntxhais taub tus npuab dab ces nim no ua nqaij ua no siab ces nim no sawv daws tus no tsev dav tsev qhuab ces tus no tuab tib thiab kho ceb no. Nim no yawg Hlob Tsuas Mab, yawg Tooj Pov nim no, Vam Ntxawg nws quab ntxhais taub tus npuab dab ces nim no ua nqaij ua no siab ces sawv daws tus no tsev dav tsev qhuab ces tus no tuab tib thiab kho ceb no. Nim no yawg Vam Neeb, yawg Tooj Xwm, yawg Tooj Choj nim no, Vam Ntxawg nws quab ntxhais taub tus npuab dab ces nim no ua nqaij ua no siab ces nim no sawv daws tus no tsev dav tsev qhuab ces tus no tuab tib thiab kho ceb no. Nim no yawg Tub, yawg Ntsuab Lauj, yawg Tooj Cib nim no, Vam Ntxawg nws quab ntxhais taub tus npuab dab ces nim no ua nqaij ua no siab ces sawv daws tus no tsev dav tsev qhuab ces tus no tuab tib thiab kho ceb no. Nim no yawg Keem, yawg Txiaj Vaj nim no, yawg Vam Ntxawg nws quab ntxhais taub tus npuab dab ces nim no ua nqaij ua no siab ces sawv daws tus no tsev dav tsev qhuab ces tus no tuab tib thiab kho ceb no. Nim no Tsab Tuam, Tub Looj nim no, Vam Ntxawg nws quab ntxhais taub tus npuab dab ces nim no ua nqaij ua no siab ces nim no sawv daws tus no tsev dav tsev qhuab ces tus no tuab tib thiab kho ceb no. Nim no yawg Looj Xwm nim no, Vam Ntxawg nws quab ntxhais taub tus npuab dab ces nim no ua nqaij ua no siab ces sawv daws tus no tsev dav tsev qhuab ces tus no tuab tib thiab kho ceb no. Nim no yawg Nom Qhuas nim no, Vam Ntxawg nws quab ntxhais taub tus npuab dab ces nim no ua nqaij ua no siab ces sawv daws tus no tsev dav tsev qhuab ces tus no tuab tib thiab kho ceb no. Nim no peb tis pom peb tis yawg los yog los nws yog nws yog tib yog lawm txhawm dag ntua. Nim no nim no ua no siab ces nim no sawv daws tus no tsev dav tsev qhuab ces tus no tuab tib thiab kho ceb no.